Ate guys, look. Hirap tong sawayin. Wait lang, bes. Huwag ka nang maingay. Ito na bes lang. Oo na, bes. Third klase ko yung kinukuusap ko yan, oh. Hello. Ito na, guys, oh. Meow, hoo, hoo, hoo. So, guys, look, guys. Look, guys, so cute. Umalis ka na nga dyan. Papansin. Oh! Itapon ko to. Tuga. Tapon ko na. Sorry, guys. Sorry. Ay, wag na pala. Wag na. Kakabisit na iyak sa Gershow. Kakabisit, guys.